Тубас сыллаах Ньурбалаһын олохтоохторо, оттон билэргэ курдук бу Ил Дархан уурааҕын олоххо киллэрээһиҥҥэ уонна улууспут баһылыгын дьаһалын олоххо киллэрээһиҥҥэ кэккэ сэрэтэр үлэлэр бара тураллар. Ото бастакынан оройуоҥҥа оперативный штаб тэриллэн турар. Бу ый 19 күнүгэр онтон улууспут баһылыгар Семен Хашиныкентьев салайар. Манна тутуһаннаах тэрилтэлэр бары киирэн тураллар. Бу бүгүн эмиэ оперативный штаб суһал мунньаҕа эмиэ буолан ааста. Бастан туран бу оперативный штаб сүрүн үлэтэ билэргэ курдук сэрэтии үлэтэ ити биир. Иккиһинэн бу холобура коронавирус ыарыынан инфекциянан инфекцияны ыалдьыбыт дьоммут эргэбитин кытта контактарспыт хырайдарбытын кытта изоляциялааһын үлэтэ бара турар уонна дьоммут эргэбитигэр кэккэ кыһалҕалаах боппуруостарын быһаарыыга элбэх үлэ-хамнас ыытылла турар. Ата бастан туран бу контактаспыт сарайдарбытын изоляциялааһыҥҥа биһи улууспутугар үс обсерватор тэриллэн турар. Ол курдук барыта 110 миэстэ тэрилиннэ. Антоновка сэлиэнньэтигэр республикатааҕы детско спортивно юношеская школа манна барыта 35 миэстэҕэ тэрилиннэ. Чаппандааҕы врачебнай амбулаторияҕа 20 уонна Ньурбатааҕы техникум Маардааҕы филиалыгар Маар нэһилиэгэр барыта 55 миэстэ тэрилиннэ. Билиҥҥи туругунан бу обсерватордар дьону сэргэни изоляциялааһыҥҥа бэлэм тураллар. Кыһалҕалаах боппуруостарга оройуон салалтата манна сөптөөх миэралары ылан условияны тэрийэн турар. Барыта бу обсерватордарбытыгар үлэтээһиҥҥэ 12 специалиһы, 12 үлэһити үлэлэтиэхтээхпит. Хас биирдии обсерваторга үс комендант үлэлиир, үс техническэй үлэһит, үс повар, үс посудница уонна оттон Ньурбатааҕы киин балыыһа күҥҥэ иккитэ медицинскэй сестра үлэтин хааччыйыахтаах. Онон бу обсерватор үлэлиир түгэнигэр алгоритма барыта улуус баһылыгынан бигэргэнэн, эппиэттээх үлэһиттэргэ, коменданнарга, нэһилиэк баһылыктарыгар, тэрилтэ салайааччыларыгар тиэрдиллэн турар. Онтон бу обсерватордары үлэлээһиҥҥэ оперативный штабка мин эппиэтинэстээхпин, онон итиннэ күннэтэ контрол бара турар. Онтон ким Галина Михайловна итиннэ харбыта буолуо, самоизоляция барбыт дьоммут эргибитин кытта манна эмиэ күүстээх контрол барда. Биир. Вот иккиһинэн биһиги социальнай эйгэ үлэлиир дьоммут эһэргэбитигэр бу билиҥҥи усулуобуйаҕа кэккэ үлэ формата тэриллэн турар. Ол курдук УАХЭТТэ социальнай хайысхалаах тэрилтэлэрбитигэр билигин свод анализ оҥордубут. Барыта 1108 үлэһит бу тэрилтэҕэ үлэлиир. Маннатан биһиги киллэрбэтибит общеобразовательнай тэрилтэлэргэ үлэлиир учууталларбытын, педагогтарбытын итиннэ туспа анализ оҥоро сылдьабыт уонна муниципальнай тэриллиилэргэ, поселениеларга үлэлиир культурнай учреждениеларбытын эмиэ киллэрбэккэ турабыт. Так, уоһитте тэрилтэлэрбит эрэппитин курдук 1103 киһи үлэлиир. Та билиҥҥи туругунан ыраах улаатан учура эттэххэ, холобура отдаленнай формаҕа барыта 53 киһи. Билиҥҥи туругунан укпуска ылбыт, уонутун кэккэ аҕыйах киһи больничный ылан барыта 121 киһи ылан туран ылан үлэлии олороллор, сорохторбут эппитим курдук больничныйга бардылар. Онон күннэтэ анализты сылдьабыт ситуацияны. Онутон улус баһылыгын сорудаҕынан кэккэ учрежденияларбыт холобура ыраахтан үлэлиир буоллахтарына эбии бу билиҥҥи баар боппуруостарбытын быһаарарга эмиэ добровольческай хамсааһыны тэрийэн эрэллэр. Ол курдук кииннэммит библиотечнай система билигин мааска түгээһинигэр үлэлэрин саҕалаатылар. Маны кытта эһэргэ бу Мардааҕы Ньурбатааҕы техникум эмиэ ыраахтан үлэлиир үлэһиттэрэ эмиэ бэйэлэрин инициативаларынан манна хайысханы эмиэ үлэлэрин саҕалаатылар. Маны кытта сэргэ оҕо спортивнай оскуолатын тренердара, кэккэ үлэһиттэрэ нэһилиэктэргэ уонна Ньурба куоракка бу ыччат управлениетын көҕүлээһининэн тэриллибит добровольческай хапсааһыҥҥа эмиэ кыттыстылар уонна оттон спорт уонна физкультура управлениетын үлэһиттэрэ эмиэ. Онон күннэтэ итинник хамсааһыннар өссө кэҥии туруохтара диэн биһиги эрэнэбит. Оттон билиҥҥи туругунан билэргэ курдук үөрэҕи систиэмэтигэр оҕолорбут билиҥҥи каникулга баран тураллар. Онтон сүүрбэ хэттистэн Тэннэ кырдык хайыхханаан да. Эп, аха. Тон билэргэ курдук билигин оҕолорбутугар Каникул биллэриллэн турар. Онтон бу нэдиэлэ субуотаттан оҕолорбут үөрэниэхтээхтэр. Онон билигин үөрэҕири министерствотан методическай рекомендациятын кэтэһэн турабыт. Онон бу үөрэҕири систиэмэтигэр кэккэ хайдах дьаһанан үлэлиирбитин бу үөрэх управлениета күннэтэ үлэлии олорор. Онон бу кэккэ дьаһаллар сотору ылыллыахтара. Онон билигин уопсай тэрээһин хайдах систиэмэлээхтик барыахтааҕар итиннэ үлэ барар. Маны кытта эһэргэ бу условия хайдах биһи нэһилиэктэрбитигэр уот суох кэмигэр араарыллар кэмигэр хайдах тэрийиэхтээхпитин ону эмиэ быһаччы нэһилиэк баһылыктарын кытта нэһилиэк дьаһалтарын кытта үлэһэ олоробут. Маны кытта сэргэ отон биһиги кырачаан оҕолорбутугар уһуйааннар билигин сабыллыбакка тураллар. Улууспутугар барыта 2095 оҕо уһуйааҥҥа сылдьар буоллаҕына, барыта билиҥҥи туругунан отучча бырыһыана оҕолор эрэ сылдьаллар. Оттон бу төрөппүт бэйэтин быһаарыыта заявление биэрэн баран оҕотун дьиэҕэ-уокка көрөр бырааптаах. Онон көрөгүт курдук, холобура, уопсай оҕо ахсааныттан 30 бырыһыан оҕолорбут уһуйааннарга сылдьаллар. Онтон республика оперативнай штабын билим быһаарыыта кэллэҕинэ, манна оройуоннааҕы оперативнай штаб эмиэ быһаччы быһаарытын инникитин ылыныаҕа. Холобура, уопсай балаһыанньа уустугурар түмүгэр. Студеннарбытыгар этэр буоллахха, то барыта күн аайы учет управлениета мониторингы олорор. Билиҥҥи туругунан, олор бэһэҥҥи туругунан 273 оҕо студеннарбыт төрөөбүт дойдуларыгар кэллилэр. Бу эбии дьаһал ылыллан дистанционнай үөрэхтээһин киирбитинэн сибээстээн. Так, онтон бу эмиэ күннэтэ мониториннан билиҥҥи туругунан бу ахсааммыт элбии турар. Тон уопсай холобура манна тон кэккэ ыарахаттар бааллар. Оҕолорбутугар дистанционный үөрэхтээһини тэрийэһэммитигэр тон Ньурба куоракка учет управлениетан бизнес-инкубатор көҕүлээһининэн оройуон хаалтатын хорудаҕынан билигин иккиттэн алтаҕа дылы оҕолорго условия тэрилиннэ кэлэннэр оттон бу билиҥҥи технологияны хөптүөнэ флешкалаах кэлэннэр сорудахтан ыланнар дьиэлэригэр уоттара кэллэхтэринэ эмиэ салгыы үөрэниэхтээхтэр. Маны кытта эһэргэ биирдилээн нэһилиэктэрбитигэр эмиэ итинник үлэлэри тэрийэ сылдьаллар. Бүгүн отон оперативный штабка Октябрьскай нэһилиэгэ нэһилиэгин баһылыга Семен Александрович ити туһунан эмиэ информацияны эттэ. Онон муниципальнай тэриллэрбитин билин эмиэ хонтуруоллуулларбыт. Хайда итинник судьяларбытар анаан условияны тэрийэһин. Ол гынан баран биһиэми биир өйдүөхтээхпит билиҥҥи балаһыанньаҕа ити масочный режим биһиги толоробут булгуччулаах. Ону студеннарбытыттан, төрөппүттэрбититтэн итини эмиэ холобура ирдиибит. Ону баһаалыстатан эмиэ сөпкө өйдүүргүтүгэр. Маны кытта эһэргэ бэҕэһээ биһиги республикатааҕы оперативный штаб салайааччытыгар оройуон салтанаатыттан сурук ыытан турабыт. Холобура, республикаҕа үлэлиир үрдүк үөрэх кыһатыгар, орто үөрэх кыһаларыгар киэһээҥҥи кэмҥэ үөрэҕи көһөрүллэрин курдук эбэтэр буоллаан дистанционно буолбакка оҕо кэнники киэһэ үөрэтэригэр условияны тэрийэллэригэр. Онтон бу күҥҥэ холобура оҕо дистанционно онлайҥҥа кыайан таххыбатаҕына туох көтүтүү быһыытынан прогул быһыытынан сыаналаабаттарын курдук диэн итинник үлэ бара турар. Онон биһиги кэтэһэбит оперативный штабтан сөптөөх быһаарыны ылыныахтара диэн. Билиҥҥи каникул кэмигэр уонна оттон бу сэрэтэр үлэни салгыы систиэмэлээхтик сыаллаах-соруктаах оройуоннааҕы сааһын ситилик оҕолор дьыаларыгар уонна кинилэр бырааптарын көмүскүүр хамыыһыйа бэйэтин тугу мунньаҕын ыытан турар, онно быһаарыыны ылыммыппыт, үөрэҕирии управлениета хорудахтаан турабыт. Күнүскү кэмҥэ оҕолор общественнай миэстэҕэ бөлөҕүнэн сылдьыыларын сэрэтэр сыаллаах-соруктаах патрулированиен тэрийиҥ диэн. Так онон билигин график оҥоһуллан турар, онон бу график быһыытынан оскуола учууталлара уонна оскуола инспектордара бу үлэни тэрийэллэр. Онтон бу пятница уонна суббота күннэргэ оройуоннааҕы КДН бэйэтин чилиэннэринэн киэһэ тоҕустан саҕалаан хойукка дылы киэһэ түүн 12 дылы патрулирование рейдала бара тураллар. Онон түүн биһи хонтуруоллаан олоробут. Онон пока билиҥҥи туругунан отун этэҥҥэ, онон биһиги эрэнэбит. Онон төрөппүттэрим ыҥырыам этэ күнүскү кэмҥэ бөлөҕүнэн сылдьыы өттүтүгэр биһи олорбутун доруобуйатар төрөппүттэр бастан туран биһиппиэттиибит онон итиннэ болҕомтоҕун уураргытыр уонна оҕо режимы киэһэ тоҕус кэннэ сокуоннай представителэ суох эбэтэр төрөппүтэ суох кини общественный миэстэҕэ сылдьыа суохтаах ону өссө төгүл сэрэтэбин ону болҕомтоҕо ыларгытыгар көрдөһөбүн.